Дийцар Палаш. Яздинарг Исраилова Луиза. Миск и Палаш. Цаьршинна девнна юьхь дӀайолаелча, ца юьсура и хьахоза. Мацах, цкъа мацах кхунна эцаза йисина йолу. Зуда, хьо харц ю хьуна, юйла а хууш. Со харц яц. Суна ахь схьа а алале ма хаьа, хьан дагахь хӀун ду. КӀезиг хан ма яц со хьоьгахь йолу. Суна ца хаьа, сел чӀогӀа пис волчу со ялош томан и 7000 сом хьоьга муха дала делла хиллера. Хьажахь, доккха хӀума ду-кх и дагадара. Дага муха ца догӀу, цу хенахь лелаш хилларг 10000 сом хилча? Ас хьайна кхо айначу цхьана хӀуманна цӀе яккхахь. Шен дагахь и 7000 далаза висина велира боху ойла а йолуш. Муха ца кхо айна? Цхьа а хӀума хьоьга ма эца аьлла вац-кх со. Муха вац? Тоьар дер яра и Палаш. И Палаш ма юьйцу ахь гуттар а. Суна дага а догӀуш, ас иза ма эца ца элира хьоьга. Декъаза ма йолийла и. Дукха еттар юй ахь суна и тӀех? Ма эца ца аьллехь а, хьайн хьажарца и эца ца лаий хаийтира-кх ахь. ТӀе дан деза гӀуллакхаш дагардира. Ткъа со? Ткъа суна? ГӀеххьа елха а озош. Суна чӀогӀа езаш ма яра и. Цу хенахь чӀогӀа модехь ма яра уьш. Гоьллел охьайолуш йолуш, юкъадоьхкуш доьхка а долуш. И Палаш бен кхин хӀумма а кхоийний ас хьуна? Кхоийна? Къуръан нора ца кхоийна. Хьуна хаа а ма хаьа ас хьайна хӀумма а ца кхоийний. Кхин хӀун кхоо езара ахь? Ткъа суна и мел чӀогӀа езара. Лакхара охьа могӀара нуьйдарчий яра цуьнан. Юххкарчийна, кач. ХӀинца ишттаниг эца ца мега ахь, 15 шо хьалха хилларг тӀех ца детташ? Хьо галма ца ваьлла? Со старомодный Палаш юьйгӀина лелийта-м ца воллура хьо? Со вала велла. Ткъа хӀинца ас хӀун дан деза? Ма хьийза воккху ахь со, кӀа диъча санна. КӀа диъна хила делира ахь. ХӀинца хьо юхайоьрзий? Тоьур ма дара. Тийналла хӀутту чохь. Зуда гӀайгӀане а гой. ХӀинца хӀун хилла хьуна? Дера ца хилла хӀумма а. Палаш дагеанера-кх просто.